Tere õhtust, head vaatajad! Rahvaadvokaat on jälle eetris. Täna on rahvaadvokaadi külaliseks Raivo Vare, inimene, kes on pidanud kahte ministri ametit, kui isegi mitte kolme, kes on olnud kõik võimalike think tankide Eesti tingimustes, arengufondide, ümarlaudade, presidendi nõukodade liige, juht, esimees, kes on pakkunud 10 stsenaariume koos oma kolleegide, mõttekaaslaste ja võib-olla ka teisiti mõtlejatega, kes selles protsessi oli haaratud, on pakkunud välja. On minu meelest täna õige inimene, kellele adresseerida need mure küsimused, mis on tänaseks näiteks kas või ajalehest Sirp, ainult mõned pealkirjad 4. märtsist 2016. Progressimüüt, reformi ja raudtee retoorika, koomaeelne tsivilisatsioon, pagulaskriisi võnked Saksamaa kultuurielus, inimkonna tulevik. Ja nii edasi ja nii edasi. Kui vaadata pealkirju, siis lausa eschatoloogilised ehk maailma lõppu ennustavad. Raivo, kui tõsine siis ikkagi on see maailma olukord täna? Ma arvan, et tegelikult Sirbi need pealkirjad ja nende taga olevad tekstid tegelikult ju põhimõtteliselt kajastavad midagi, mis on maailmas tervik on toimus, see ei ole sugu spetsiifilist Eesti nii-öelda mure ja teema. Maailmas nimelt on praegu järjekordne murde aeg saabunud. Ja võib-olla see tsivilisatsiooni mall, see mudel, mis mõnda aega eksisteeris, mida majanduslikult toestas nii-öelda Bretton Woodsi süsteem, aga mis oli siis sellise liberaalse demokraatia ja teatud kergete sotsialistlike sugemetega liberaalse demokraatia, kui nüüd omalt poolt lisada väike nüke mudelina, tegelikult on ennast hakanud ammendama, sellepärast, et selle mudeli nii-öelda arenguressurss on sisuliselt peatunud. Ainukene, mis praegu veel pilti segamini lööb, on tegelikult tehnoloogia areng, aga siin on ka juba kahetised arvamust hakkanud tekkima. No me teame, eks ole ühtepidi, et tohutult mingi nutimajandus areneb ja me ise ei tahame ka olla selles nutimajanduses nii-öelda tegijad, aga teistpidi nüüd on ka piisavalt palju maailmas mõtlejad, kes on hakkanud rääkima sellest, et tegelikult klassikalis mõttes on tehnoloogia areng praegu mitte päris peatunud, aga peaaegu peatunud, ütleme siis niimoodi, et stagneerunud. No näiteks tuntumatest nimedest, kes võib-olla rahvale midagi rohkem ütlevad, on selle kohta kirjutanud terve raamatu Garri Kasparov. Ja sellel tundub päris jumet olevat sellel tekstil, sellepärast, et miks ja sellel mõtteviisil, sellepärast, et tegelikult kui hakata nüüd teadusajalukku vaatama või tehnoloogia ajalukku, kui täpsemalt öeldes, siis tõesti võib avastada, et kõik täna kasutusel olevad tehnoloogiad on mitte hiljem kui 70. lõpus välja töötatud. Vau! Wow. Tehnoloogiatena, aga siiski, põhimõtteliste tehnoloogiatena, mitte applikatsioonide, veelkord mitte segamine ajada seda konkreetselt asja, mis on nii-öelda olemas täna mingisuguse tehnoloogilise vidina näol, mis on hilisem nii-öelda looming aretus. Aga ikkagi meeletult kiire. Ja aga baasipõhi see nii-öelda mudel, see toimimismehanismide, nii-öelda see füüsikaline protsesside kirjeldus ja kõik need on juba tegelikult ja ka mingid alged tehnoloogilised väljatöötamise mõttes, nii-öelda rakenduse mõttes on tegelikult vähem juba 70. aastatel ära tehtud, kui mitte varem. Aga ütleme, 70. lõpe üksikud 80. alguseni ulatuvad. Ja sealt edasi ei ole tegelikult fundamentaalset hüpped. Fundamentaalset, ma veel kord rõhutan, tehnoloogias toimunud. Ehk on ainult toimunud täiustamine. Ehk siis peenhäälestamine, ma mitte irooniat jätta kasutamata. Ja nüüd see kehtib mitte ainult tehnoloogiate puhul. See kehtib isegi tehnoloogias, võib-olla on see kõige vähem nähtav, kuna seal ikka midagi toimub, aga ühiskonnas on näha stagneerumist. Ja see on maailmas tervikuna. Vanad mudelid ei tööta, uusi veel ei ole ja sellest on see mure. Ja nüüd kõik need tundliku närviga mõtlejad, nendel siis jõuab see natukene, nagu ikka inimkonna ajalugu on näidanud, jõuab see natukene varem kohale kui ülejäänd ühiskonnale. Ja siis nad hakkavad muretsema ja siis nad hakkavad kirjutama. Ja selleks, et tõmmata sellele tähelepanu, hakkavad nad kirjutama viisil, mis võib-olla
natukene on morbiidsem, kui ta isegi peaks olema. Mina olen selles mõttes palju optimistlikum, et, no, et tõenäoliselt on, on ikkagi olemas šansid ja ajalugu on ju näidanud, et minnakse ka uuele ringile, vähemalt praegu lootus veel on. Aga noh, ütleme niimoodi, et kuidagi ise enesest tekib selline olukord. Plus olgem ausad, see tõmbab rohkem tähelepanu, see müüb paremini. See just see eskatoloogiline nii-öelda vorm, see tõmbab tähelepanu, see paneb mõtlema, kõnelema. Täna võtad saatejuhina täpselt samuti Andresele üles, eks ole. No, ja me räägime siis sellest rohkem. Kui me sellest sellises võtmes ei räägi, siis nad kedagi väga ei muretse, me ei pane, sest tänane päev on tänane päev, seda tuleb iga päeva, eks ole, korraga elada ja kaugemale keegi mõelda ei taha, kui väga ei peaks hirmus olema. Ja. Aga no, midagi ei ole teha, sa juba tõid selle sisse, selle termine, et me oleme jõudmas ja tundub, et me oleme kas jõudmas või oleme juba jõudnud sellesse lahknemispunkti, millest meie Eestis elanud kõige kuulsamatest teadlastest Jüri Lotsman on kirjutanud palju huvitavaid artikleid ja nimetanud seda siis bifurkatsioonipunktiks. Ja nüüd see, millele ma ka soovin sinult kommentaari, on see, et Lotmani seisukoht oli selline, et nii kaua kui me liigume selle lahknevuspunkti poole, ehk siis punkti poole, kus väga paljud asjad maailmas kultuuris hakkavad muutuma. Loomulikult see ei sünni üleöö, see ei ole noh niimoodi. See on samuti protsess, mida tema kujutas endale ka ette spiraalina. Aga küsimus on nüüd selles, et kas see bifurkatsioon puudutab kõiki eluvaldkondi või jääb ta siiski ainult, noh, ma ei tea, majanduse või noh, loomulikult, kui me räägime globaalsest soojenemist ja ökosüsteemide problemaatikast, siis tegelikult ikkagi ilmselt tuleb ütelda, et kõik No me elame ohus. Ju konkreetses füüsikalises keskkonnas ja kui miski seal muutub ja dramaatiliselt, siis see mõjutab sõltumata riigikorraldusest, kasutatavast keelest või ühiskonna arengu tasemest kõiki igal juhul ühel või teisel viisil. Ja see on ka korduvalt inimkonna ajalus enne ka nii toimunud. Just. Aga nüüd Lotman selles oma teoorias rõhutab seda, et kuni selle hetkeni või ütleme, kuni selle protsessi käivitumiseni on meil tegelikult olemas valikuvõimalused. Et see teadmine peaks olema kõigil, kes teevad väga tõsiseid otsuseid. Tema nimetab seda moraalseks vastutuseks ajaloo ees. Ja tema arvamus oli selline, et ühel hetkel jõuavad kõik need protsessid ikkagi sellisesse punkti, kus tegelikult meie valikutest enam eriti midagi ei juhtu. Siis juba hakkab midagi toimuma, näiteks globaalne soojenemine. Ma arvan, et me võime korraldada ülemaailmseid konverentsie üle päeva ja võtta tähtsaid otsuseid vastu. Kõik me lõpetame selle ära, selle globaalse soojenemise, aga ta soojeneb siiski. Ja siis pärast seda me hakkame juba tegelema selle uue situatsiooniga. Me seisame uute valikute ees. Mis sa arvad, kas see hetk on juba toimunud, kas see või on see veel noh, kusagil me veel seda spiraali pidi mitte ei keri üles, vaid me tegelikult kerime praegu alla. No, kui ma oskaks sellele küsimusele anda lihtsalt üheselt mõistetavad, kui tõenäoliselt valet vastust, siis ma kindlasti seda teeks, aga ma ei julge. Just viimati nimetatud põhjusel. Mulle tundub, et ükskõik, kes praegu sel teemal arutleb, ta täna ei oma kogu informatsiooni, et väita, et me oleme kas jõudnud sinna või jõudmas sinna. Ainukene, mida saab väita, on täpselt see, mis kõlas sinu küsimuses, ehk me oleme sinnapoole teel küll. Seda võib küll väita. Nüüd, kus me täpselt praegu asume, keeruline öelda. Väga suure tõenäosusega me oleme veel mitte jõudnud sellesse punkti. Noh, ütleme, kui vaadata, ma ei tegele nii igapäevaselt võib-olla selle teema jälgimisega näiteks loodus aspektides, eks ole, rohkem nagu ühiskonna ja majanduse aspektides, siis sealt poolt vaadates mulle tundmuslikult praegu, see ma ei saa milleski muust rääkida kui sellisest sünteesist saadud minu käsutus olevast informatsioonist. Ma ütleks, et mulle tundub, et praegu me oleme jõudnud sellisse olukorda, kus majanduses on see punkt peaaegu käes.
ja see loogika nüüd jällegi kui tagasi ajalukku vaadata, sest noh, tuleviku tumedat tulevik on väga keeruline ennustada, aga ajalukku saab ikka vaadata ja ajalust on näha olnud, et korduvalt on inimkonna ajalus sellist perioode olnud, kus nii-öelda majanduslik piir mõnet, mis iganes see piir on, praegu see on eralt teema, aga on tulnud ette ja siis on võtnud veel mõne aja aega, kuni see on väljendunud ühiskonna muudatustes. Ja see majanduslik piir on omakorda olnud sõltuvus ka looduslikust piirist. Eriti veel vanemal ajal, kus ta oli väga suures osas üldse loodust ennast sõltuv majandus kui selline toimis looduses kui sellises. No klassikal näide on suure stepi nii-öelda rahvaste ränne, kus on selgelt toodav nüüd tänaseks täiesti aksioomiks muutunud seos selle 150 aastat kestnud põua Euraasia kontinendil ja sellele järgnenud nii-öelda majandumisviiside muudatuse või nii-öelda sunnimaise eelkõige karjakasvatajate nii-öelda ära liikumise vahel. Ja suurte masside see juures, eks ole, mis siis vallutas Euroopa ja muutis kogu pilti, eks ole, hävis Rooma impeerium ja oli see tumedate aegade nii-öelda sajandid ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis tegelikult ma väidan, et noh, analoogia on tajutav, ainult et selle vahega, et praegu on veel raske öelda, kui palju seda loodus mõjutab, kuna meie tehnogeenne areng on olnud natukene juba loodusest nagu eemale liikunud paljus, aga samas ka lähemale, kuna me oleme aatomi tuumale lähemale jõudnud, nii et need on kahetine. Aga teistpidi, noh, ütleme, see majandusmudel ise, see on nüüd selgelt hakanud ennast ammendama. Ja me ei tea, kuidas sellest edasi tule. Me teame, et see hakkab mõjutama ühiskonda ja me teame, et see hakkab mõjutama igal juhul ja lihtsalt küsimus on kui kiiresti. Aga Raivo, vaatame nüüd seda suud muutuste protsessi, noh, natuke ikka osade kaupa. Ja ma küsiksin sinu käest, et viimasel ajal on ilmunud artikleid, raamatuid sellest, et tegelikult kapitalism on jõudmas oma loogilise lõpuni ja Paul Mason 2015. aastal kirjutas juba raamatu postkapitalismist, noh, siin seal siis visandades ühe võimaliku arengustsenaariumi, see oli selles mõttes väga, väga kenasti tehtud, et see oli a vision, mitte the vision. Nii et seal ta pakkus ühe variatsiooni näiteks uuteks aegadeks välja, aga kas kapitalism kui majandus ja tootmissüsteemis, mis tegelikult noh, sai elujõuliseks pärast keskaja ja feodalismi perioodi lõppu, et kas sulle tundub, et need argumentid, mida siiamaani on välja käidud, on sellised, et võib tõesti ütelda, et sellega hakkab vist nüüd ühele poole saama? See on tõesti keeruline vastata ühemõtteliselt. Ma arvan, et alustame sellest, et nii-öelda laiatarbe käibes on kapitalismi ekvivalent turumajandus. Just. Mis tõenäoliselt ei ole korrektne, sellepärast, et majandusajaloost võib selgelt välja tuua, et turg kui selline oma erinevates vormides on eksisteerinud enam vähem läbi terve inimkonna tsivilisatsiooni ajaloo. Ainult, et see, mida me täna nii-öelda kapitalismi all tunneme, on siis spetsiifiline turumajanduse toimimisvorm. Ilmselt sellisel kujul, sellisel nähtamatu käeusupõhisel mudelil ühiskonna korraldus tõenäoliselt hakkab aega ümber küll saama, tõesti kahjuks. Aga ega sellepärast turumajandus ära ei kao, lihtsalt ta transformeerub. Nüüd küsimus on prigem selles, et kogu nii-öelda kapitalistlik mudel klassikalis mõttes on mis iganes teooriat aluseks võttes on põhinenud ühel asjal, see on nii-öelda kasvu ideoloogial. Just. See on põhiline. Võibolla on võti hoopis selle mõistmises, eks ole. Ei ole mõtet rääkida sellest, kas kapitalism või mitte kapitalism, räägime sellest, kas kasv või mitte. Ja nüüd on hakanud tekkima kahtlus ühiskondlikus mõtlemises. Et kui on võimatu. Et ikkagi võibolla tõesti ei ole võimalik lõpmatu kasv. Ja sellisel juhul see on automaatne piiraja nii-öelda kapitalistliku, klassikalise kapitalistliku nii-öelda loogika jaoks. Mis ei tähenda, et turg ära kaob veel kord, aga see transformeerub. Igal juhul tundub, et praegu me oleme hakanud jõudma just see muudatus, üks väljendusvorme ongi selles üle ilmselt, et me oleme hakanud jõudma arusaamise juurde, et selline kiire, selline noh, alati üles väikeste võngetega tsükliline küll, aga siiski kiire kasv alati ja igal pool, kui vähegi tingimused on soodsad, et see ei olegi pruugi olla lõplik tõde. Et ta on igal juhul omab oma piire. Mis isenest, noh, kui nüüd ükskõik millise füüsiku käest küsida, siis tal kindlasti on selle kohta oma loodus
teaduslike vastus, et see on täitsa loomulik, et ei saa miski kasvada lõpmatuseni ja ta igal juhul transformeerib millekski uueks. Ja. Nii et ütleme siis niimoodi, et me oleme täpselt selle staadiumis. Nüüd see periood, selle kiire heaolu ühiskonna kasvuperiood, mis oli tervikuna maailmas 4,5% aastas keskmiselt, mida alguses vedasid arenenud riigid, keda me täna sellise nimetusel tunneme, kuldne miljard, ja mida hiljem hakkasid vedama siis järgmine nii-öelda kohort riike arenenud maad eelkõige Aasiast, siis see tegelikult on ennast ammendanud ja on hakkanud allapoole trend ja see keskmine kogu aeg kukub. Arenenud riikides ei ole enam mingisugune teema, et 3,5% keegi ei räägigi, et kõikide peale kokku keskmine tuleks 3,5 välja. Mõni üksik teeb, mõni üksik ei tee. Kuni ameeriklased enam vähem seda suudavad teha, nii on veel enam vähem asi toimib. Nii nagu ameeriklastel tempot kukuvad, nii terve maailma number kohe läheb alla. Arenenud riikid oma seal hulgas, nende osakaalu arvestades just. Aga arenevad riigid samuti enam ei suuda seda 3,5 toida. Ei. Ja see tähendab seda, et tegelikult mis on? Noh, ütleme, kui võtta süsteemi loogika, siis see tähendab, et on hakkanud piir lähemale jõudma. Sest kui piir lõuab lähenemale, siis selle viimase otsa, nii-öelda kasvu otsa, nii-öelda saavutamine on oluliselt raskendatud. See on tuntud mudel jällegi, et 95% on suhtes kergesti saavutatav, aga viimane 5% on raskesti saavutatav ja väga kallis. See on sama loogika, tähendab, tempod hakkavad langema. Mis tõenäoliselt viitab sellele, et kasvu, mitte et kasvu piir kui selline ette tuli, aga kasvu tempo on selgelt langus ja tõenäoliselt pikaks ajaks. Uus normaalsus majanduses tähendab oluliselt madalamat kasvutempot kui üldse kasvu. Aga mida see tähendab ühiskonnale? Tähendab ainult ühte. Investeerida olemasoleva mudeli alusel sootsiumisse vanal viisil ei ole võimalik, sest enam ei ole seda juurde tulevat ressurssi. Ehk siis seda paigal olevat sisulist ressurssi tuleb lihtsalt teisiti targemalt kasutada, ümber jagades teda ja suunates ja fokusseerides, sest noh, midagi ei ole teha. Lisaks sellele vanale Winston Churchillile omistatud tuntud ütlusele, et üks kõik, kui palju on riigi eelarves raha, on ikka vähe. Igal juhul. On nüüd tänaseks oleme me juba olukorda jõudnud, koska ühiskonnas tervikun enam seda raha juurde ei kipu enam tulema. Ja me oleme nüüd uues situatsioonis. Aga me ikka mõtleme vanade mallidega. Kogu demokraatiasüsteem, mis on arenenud maailmas kasutusel olnud, on alati seotud olnud selle ootuse, kasvu ootusega. Üha rohkemate ressursside jagamine, ümberjagamine, suunamine, aga nad on kogu aeg kasvad. Aga nüüd me oleme olukorras, kus enam ei kasva. Ja ei kasva ei arenenud riikides, ega aga enam arenevates maades, nii nagu enne. Ja nüüd tuleb hakkata tegema uusi valikud, mõtlema välja uusi viise ja midagi ei ole teha, millestki ka loobuma. Ja nüüd ma jõuan selleni, mis on tegelikult see, mis meid kõige rohkem puudutab. Meid puudutab kõige rohkem see, et see loogika, et Marja Maal jagatakse kõigile ja üha kasvavalt, see enam ei toimi. Ükskõik, mis see Marja Maa on, isegi ma rõhutan seda praegu. See ei ole tähtis. See on ideoloogiline valik. Aga mitte kellegile enam ei jätku. Ja see tähendab seda, et tuleb hakata kuskilt kokku ka tõmbama. Aga mis ainukene viis ühiskonnas selle toimime ja see jaoks majanduslikus mõttes on, et tuleks nagu anda rohkem seda koormust mitte enam ümberjagamise kaudu, vaid ka tegevuse kaudu indiviidile. Aga seda võimekust jälle ei ole, pluss on tekinud mallid, harjumused, mõtte nii-öelda loogikad ja poliitikad, mis seda kõike takistavad. Aga ega varem või hiljem sellest tekib konflikt. Aga Raivo, nüüd me rääkisime ennem saadet ka seda sellest, et sa oled sirvinud seda Foreign Affairs ehk välispoliitika niisugust ajakirja numbrit. No see on ikka kõige juhtivamaid üldse maailmas. Just ja see on tõesti väga värske, see on märts-april 2016 ja nüüd üks asi, millest siin paljudes artiklites kogu see number on pühendatud tegelikult selle majandusarengu aeglustumise analüüsile ja otsitakse põhjuseid, miks ja püütakse ka leida vastuseid, kuidas seda kiirendada. Nüüd üks asi, millest on tegelikult kirjutanud juba väga paljud majandusteadlased. Üks nendest, kes viimasel ajal on ilmselt maailmas väga tõsiselt ilma tegemas, on Piketty, eks ole, oma 21. sajandi kapitalismiga, kus ta toob välja teatud hulga niisuguseid asju, mis tegelikult seda arengut on viimastel aegadel ja viimasel sajal aastal juba väga oluliselt mõjutanud. Ja üks sellest on kindlasti ebavõrdsuse kasv. Ja nüüd selles samas välispoliitika numbris on autoreid, kes ütlevad, et ega tegelikult raha maailmast otse ei ole lõppenud, ainult et ta on koondunud väga kitsa hulga inimeste kätte, kellel täna puudub huvi
seda tegelikult uuesti edasi investeerida. Ja see tähendab seda, et nemad tegelikult, noh, nendele see raha tuleb veel juurde, ilmselt mitte sellise kiiruse ja hulgaga nagu siin mõni aeg tagasi, aga nendel puudub praegu huvi seda uuesti ringlusesse saata, aga mida see tähendab? See tähendab seda, et kõik ülejäänud hakkavad seda üha selgemini tundma, et noh, palgad ei tõuse, töö muutub tegelikult odavamaks, aga samal ajal töö muutub järjest targemaks, eks ole ju. Aga üks asi, millele nad ka siin tähelepanu juhivad, et ka nende noh, selle uue niisuguse tehnoloogilise uuenduse järele on nende huvi raugenud. Kas sa jagad seda seisukohta, et see probleem on tõesti reaalselt olemas? Probleem on küll olemas ja see täiesti jagan. Prantslase põhiline probleem on selles, et nagu ikka prantslastel, et nemad tahaks seda revolutsioonist ka muuta. Ehk siis see loogika nagu loomulikul viisil lükkab sinnapoole, et nüüd võtame nende käest ära ja siis hakkab kohe see raha liikuma. Siin tehakse loogika viga. See raha ei hakka sellepärast veel liikuma, nimetame teda rahaks. Tegelikult peaks rääkima kapitalist ja omandist, mis väljendub rahalises ekvivalendis. Et siis kohe hakkab see liikuma. Kohe hakkab siis uuesti nii-öelda pidurdamatult majandusse voolama mingil imetabasel viisil ja hakkab kohe siis seda jälle kasvu nagu toestama. Selle jaoks praegu argumente hakkab nappima. See, et olemasolev nii-öelda heaolu jaotus pärsib, see on tõsi. Ja see on tõenäoliselt tänaseks jõudnud ikkagi laiematesse massidesse, küll mitte teooriate vormis. Aga see, et see automaatselt selle nii-öelda ümber jagamine, kuidagi konfiskeerimine nii-öelda juriidilises vormis ja siis automaatselt, et see pärast seda paiskub ringlusse või ütleme siis riik targalt või mitte targalt suunates selle ringlusse paiskub, et see garanteerib majanduskasvu, võt see ei ole tõestatud. See täna on küsimärgi all, sellepärast, et kust kohtada siis paiskub. Ainukene viis, mida suudan mina nii-öelda oma tagasihoidliku arusaamise järgi välja mõelda, on see, et me paiskame suurema osa sellest varast mitte arenenud ühiskondadesse, sest seal see enam ei aita. See mudel on seal juba nii-öelda ennast ammendamas, kuid just arenevatesse. Ehk siis sisuliselt öeldes me heauskselt eeldame, et me paiskame selle Afrikasse, Ladina-Ameerikasse, võib-olla natukene ka suurde lähisitta ja Aasiasse, ja siis sealt tõuseb järsult elatustase tänu sellele ja seal mingil imetabasel moel järsku läheb see mitte lihtsalt elatustasemesse, vaid läheb eelkõige nii-öelda majandusringlusse ja siis me saavutame uue kasvuefekti, ehk siis tõstame jälle selle maailma keskmise kõrgemaks. Kas see ka nii juhtub? Ma väga kahtlen. No on olemas, eks ole ka selliseid teooriaid, et siis arvajate poolt, kes tegelikult ka arvestavad sellega, et keegi vabatahtlikult mitte milleski ei loobu ja ütle, et noh, lapsukesed, tulge meie juurde, et me hakkame nüüd raha laiali jagama, et sõjad on need, mis tegelikult jälle toovad, kus selle korrektsiooni arengusse sisse, nii nagu oli teine maailmasõda, kus lihtsalt füüsiliselt hävitati see, mis oli enne üles ehitatud ja nüüd selleks, et üleüldse edasi eksisteerida ja mingisugune areng tagada, tuli see uuesti üles ehitada. Sellest ka niisugune tunduval niisugune võrdsem periood, sellepärast, et selleks, et motiveerida neid, kellel sisuliselt võib-olla ei olnud eeti katustki peakohal ega riied seljas selles protsessis osalema. See, et sõjad on korrektsiooni vahend, see on fakt. Ja noh, demograafidel on selle kohta päris hirmuäratavaid tõestusmaterjale, mida tavaliselt üldiselt laiema publikul ka selevitata. No näiteks on tehtud arvutusi, et kui 1908. aasta tsensuse järgi, rahvaloenduse järgi Saksamaal olevate noorte meeste arv ei oleks kõvasti arvenenud järgneva kahe maailmasõja jooksul, siis praegu oleks Saksamaal 500 miljonit elaniku, sama palju kui Euroopas tervikuna. Noh, selge see, et emake loodus millegiga siin tegeleb, millest meil ikkagi täna lõpuni aimu ei ole. Teine näide, eks ole, klassika enne ja pärast sõdu alati on rohkem poisslapsi, eks ole. Kolmas näide on nüüd juba tuvastatud ka teatud seaduspäras ka ajalooliste tõendusmaterjalidega mingil kujul, et enne suuremat sorti nii-öelda arvendamisprotsessi kuskil regioonis on seal regioonis järsult kasvanud mitte lihtsalt meeste arv, vaid nimelt noorte ja hõivamata meeste arv ja omakorda nende hulgas, see on siis kuni 39, seal omakorda nende hulgas veel alla 15 aastaste poiste proportsioon on eriti ebaloomulik. Ja enne imet, praegu suures lähis idas on täpselt seda jälgitav. Tänane pilt on selline, et elanikkonna nii-öelda osakaal, kes on alla 30 aasta, näiteks Saudi Araabias, mis on ju nende mõistes heaoluriik ja rikas riik, on 70%.
ja sealhulgas poiste arv on siis disproportsioonis 60-40 ja omakord noormeeste arv ja sealt omakorda alla 15 aastaste disproportsioon on üle 40%, mis on igal juhul olnud alati varem või hiljem konflikti nii-öelda eelkuulutaja. Nii et mine võta kinni ja see on suuremas Lähis-Idas peaaegu igal pool välja arvatud paar riike. Nii et see pilt on tegelikult viitab sellele, et võib-olla isegi ongi nii, aga kas see peab ülema ilmseks paisma on järgmine? No see on jah, seda enam, et ka suhteliselt lokaalse konflikti tagajärjed võivad olla noh, erakordselt kohutavad ja mõjutada tegelikult kogu noh, maailma arengut, kuigi meile võib-olla esialgu tundub, et oh, mis see meisse puutub. Ei, no kuidas ei puutu? Me juba täna näeme, et puutub. Kogu see migratsiooni teema on ju sealt juba võrsunud, aga kujutage ette, et nüüd läheb tõsiseks madinaks regioonis, siis alles hakkame me nägema. Just. Sest noh, kui täna me räägime, et maailmas on umbes 42 miljonit arvutuslikult 42 miljonit sõjapõgenikku, siis umbes 20 miljonit neist on suures Lähis-Idas, vahetus Euroopa naabruses, eks ole. Väga karm. Siis see on päris karm number, pluss veel see kogu see Afrika blokk, mis sinna juurde veel tuleb. Ehk siis, ja siis ju tuleb neid veel juurde, eks ole, ja see surve muutub talumatuks ja selle vastu ei suuda Euroopa kindlasti seista lihtsate seni kehtinud vahendite kaasaratud need uued mõtted, mida ettevaatlikult on hakatud aretama. No jah, sa tegelikult juba natukene vastasid ka sellele küsimusele, mille ma tahtsin esitada lihtsalt selleks, et ma arvan, et väga paljud eestlased, kes on seadnud Eesti probleeme reastades kõige tõsisemaks probleemiks pagulaste probleemi, kuigi meil veel ühtegi nendest Eestisse jõudnud ei ole, on alati viidanud sellele, et noh, mida noored mehed tulevad laevadega üle mere ja külmetavad siin noh, piiride ja traata aedade taga selleks, et noh, kuidagi edasi liikuda, miks nad ei lähe koju tagasi ja miks nad ei hakka sõdima oma koduma vabaduse ja sõltumatuse eest. Et esiteks on neid saanud väga palju. Ja teiseks, Raivo, on ju vist tegelikult seal ikka tegemist ka võitlusega, mis on üsna ilma rindejooneta. No täielikult ilma rindejooneta praktiliselt, nagu me näeme ka praegu Süüria pinnalt näiteks ja kuna ma sellega olen eraldi tegelenud, võin tervel juttu sel teemal rääkida, aga praegu ei ole oluline. Ja ma tahaks ühe analoogia tuua, mida tavalist ei tooda. Tavalist tuuaks analoogia paadi põgenikest Rootsi 1944. Aastal. Aga tegelikult peaks teist poolt vaadates ka tooma ühe analoogia või on võimalik tuua analoogia meie ajalost. See on nimelt sundmobilisatsioonid Eesti territooriumil 40. 41. Lõigimine ja 45. Aastal. Ja mis toimus? Osa meestest läksid ju metsa, mitte sellepärast, et nad hirmsad seal ideoloogiat aretasid, või sellepärast, et nad ei tahtnud sundmobilisatsiooniga minna. Ja see oli loomulik reaktsioon. See on täpselt sama mehhanism psühholoogiliselt, mis täna toimib ka paljude lähiseda põgenike puhul, sest nad lihtsalt põgenevad, nad ei tahagi sõdida ja nad teavad, et see millegi eaga ei lõpe ja neil on võib-olla ka natukene usk kadunud, et lähiaegadel see lõpeb ja selle tõttu nad lihtsalt valivad selle kergema tee. Noh, ütleme siis niimoodi, et tollastes tingimustes mindi ka riskides eluga üle mere või mindi riskides eluga lõppkokkuvõttes metsa, eks ole, aga noh, nüüd on võimalik ka eluga riskides nad kaugemale minna ja kindla lobi peale, nagu antud juhul Euroopa praegu suudab pakkuda, vähemalt mõneks ajaks elada üle see aeg, eks ole. See ei ole halvustav, see on just loomulikult, nimelt loomulikult, kuigi tänasel päeval, kui me seda saadet lindistame, kogunevad Brüsselis Euroopa Liidu liikmesriikide peaministerid selleks, et siis nüüd lõplikult noh, just kui otsustada selle üle, kuidas nad kavatsevad aidata Türgit kujunenud olukorras, et see põgenike vool siis üle Türgi ja Türgi põgenikelaagritest noh, hakkaks natukene tagasi tõmbama ja väheneks, sellepärast, et ka Kreeka on teatanud, et noh, nendel on piir noh, nii-öelda ette tulnud, nad ei kavatse enam seda taluda, et nad peavad vastutama kõige ja kõigi eest üksinda, samal ajal kui osa Euroopa Liidu liikmesriike kirjutavad pöidlad ja ütlevad, et noh, mis see meie asja on, eks ole. No aga nimetame nüüd ikka asja õige nimega. Mida see tähendab? See tähendab seda, et lihtsalt lükatakse see nii-öelda sisenemispunkt natuke kaugemal endast. Aga see ju tegelikult selle probleemi olemusega. Ei muuda. Ei tegele ja selles mõttes ta ka ei muuda ka ära kogu seda protsessi. Isegi kui õnnestub nüüd nende meetmete abil nii-öelda tõkestada seda suurt pealetungi, mis praegu oli ootamatu, eks ole, kohe otse Euroopasse, lükata see punktid sisenemispunktid kaugemale, siis see surve jääb. Ja tegelikult probleemi olemus on hoopis seal nendes ühiskondades sees ja sellega ju tegelikult võimekust Euroopal seda lahendada absoluutselt ei ole.
noh, täna üritavad ameeriklased ja venelased seda kuidagi seal korraldada. Ja. Jätame selle kõrvale, kas see neil õnnestu või ei õnnestu. Tõenäos on ikka minu hinnangul suhteliselt väikene, aga nad võivad võib-olla natukene külmutada probleemi ja siis Euroopa saab siis natuke kergemini ka hingata. Kuid peab sellesse panustama muus, variant ei ole. Meeldib meile või ei meeldi. Ja noh, sellega seoses peab ikkagi, loomulikult ma usun, et me seda neid teemasid veel jätkame, sellepärast, et need teemad on mõnes mõttes põhjatud ja kusagil jooksevad nad kõik jälle uuesti kokku. Aga ikkagi räägime ideoloogiatest. Et noh, üks niisugune süüpea kogu selle praeguses kujunenud olukorras on suurele osale Euroopast ja ka eestlastele saanud Angela Merkel, kellele öeldakse, et noh, kus tuli idee ütelda, et noh, kõik võivad tulla, kõik võetakse vastu, sellepärast, et tegemist on hädalistega. Oled sa, Raivo, minuga nõus, et seegi, et Angela Merkel just nõnda esines sel ajal, tuleneb jällegi nende minevikust, selle riigi, mitte väga kaugest minevikust, kui me mõtleme sellele, et Angela Merkel on pärit endiselt Ida-Saksamaalt, tema isa on vaimulik ja kolmandaks on Saksa põhiseadusesse sisse kirjutatud ja täiendatud seda veel seadustes pärast teist maailmasõda, et kõik inimesed, kes on sattunud ohtu, peavad saama Saksamaalt, noh nii-öelda, varjupaika, peavad saama toetust ja abi. See on ikka see kalavõlg, nii öelda, mida Saksamaa maksab mitte ainult Euroopa riikidele ja selle lähipiirkonna riikidele, vaid mõnes mõttes kogu maailmale. 100% nõus. Täpselt nii ongi, nagu sa ütled. Ma arvan, et see ongi üks neid süva põhjuseid, mida veel võimendas tema isiklik psühholoogiline nii-öelda profiil ja päritolu ja kõik see muu. Ma just praegu lõpetasin hetk tagasi Jeltsini biograafia lugemis. Ma olen teisi ka lugenud, aga see antud juhul oli nendes kõige parem, kuigi lääne inimese kirjutatud, Coltoni kirjutatud. Ja seal on sellest eraldi juttu, kuidas kujunevad isiksused. Ja Jeltsini konkreetne personaalne profiil ei olnud juhus. See, mis pärast juhtus, on mõneti tihti peale seletatav sellega, milline oli tema isiklik nii-öelda psühholoogiline kujunumine ja milliseks ta kujunis ja kuidas ta ennast edasi ja arendas ja kujundas veel ja nii edasi. Ütleme, see mis Saksamaal veel lisandus, see nii-öelda ühiskondlik mudel, see surve ja nii edasi. Denatsifitseerimine. Ja, ja veel ka kirjutatud põhiseadussõna, eks ole, seda võib-olla Venemal ei olnudki, aga ega see ei muutnud fakti, et see survemehanism sisemine arusaam ka asjades teinekord otsustas, sellistes hetkedes otsustas, mille poole kalduti otsustuses või ütlustes väljaütlemistes. Ja see on täpselt sama ka siin juhul. Ja kas me võime arutada selle üle, et kas see oli viga? Tõenäoliselt oli miks? Mitte sellepärast, et see oli tehniline viga klassikalis mõttes, vaid sellepärast, et nagu sellele väärtushinnangu põhilisele lähenimisele ei lisandunud sisulist analüüsi. Analüüs on alles nüüd hakkanud tulema. Nüüd me kuuleme ja loeme, et sisemistes analüüsi dokumentides räägitakse 3,5 miljonist. Mis on juba märkimisväärne nii-öelda osakaal ja see on omaette organisatsiooniline, tehniline, sotsiaalne, majanduslik, mis iganes probleem, eks ole. Sellega tuleb tegeleda. Aga noh, seda prognoosivõimekust ei olnud. Oli nii-öelda hea tahe, oli loogiline ja inimlik lähenemine, oli põhiseaduslik nii-öelda toes, ka surve. Ja ka surve, aga ei olnud analüüsi, mida see võiks tähendada ja kuidas sellega toime tulla juhul kui. Kui see oleks kõik piirdunud nii-öelda hästi positiivse lihtsas senaariumiga, võib-olla ei olekski teemat, aga kahjuks asi ainult läheb halvemaks ja nüüd me midagi ei ole teha. Ka Merkeli puhul näeme, et ta räägib hoopis teiste sõnadega, hoopis teisel viisil sellest, sest ta on sunnitud praktilistel kaalutlustel seda nüüd juba tegema vaatamata kõikidele nii-öelda väärtuspõhistele algprinsiipidele. Ja midagi üle teha, see ongi see nüüd koht, kus ma tulen tagasi selle juurde, mis on tänane probleem. Täna me elame carpe diem, eks ole, me püüame tänast päeva, aga me ei taha nagu vaadata, et kui rakenduvad nüüd ka halvimad senaariud, mis siis juhtub. Usk ei asenda teadmist, see on see koht. Ja praegu tundub, et on risti vastupidine inimkonna arengusprotsess hakkanud pihta, kus uuesti usk hakkab asendama teadmist. Ja. See progressi usk, mis oli ka usk, usuviis, see on hakkanud vähenema ja seda on hakkanud nii-öelda asendama selline võib-olla natuke müstifitseeritud nii-öelda klassikaline usu mudel. Ma räägin mudeli tasemel, eks ole. See ei ole tähtis, millist usust me räägin, veelkord ma rõhutan seda. Aga noh,
islami puhul on ta väga võitlev ja väga agressiivne, sellepärast ülejäänud maailma usundid on sellega hädas, eks ole. Ja. See usundi põhised ühiskonnad, kui täpne olla. Aga see ei muuda fakti. Igal pool on praegu renessaants, usu renessaants, ainult et see ei ole see renessaants, mille ta meie teame ja tunneme. Kahjuks see on natuke metsikum, see on tumedam ja see on ohtlikum. Kahjuks ka mujal, mitte ainult sugugi islami maailmas ei ole seda märgata. Kuigi on ka vastupidist trende samal ajal. Aga põhimõte on selline, et progressi usk ja teadmiste usk, usk teadmistesse on hakanud asendama usu kui sellisega millessegi, mis on meie tahtest iseenest kõrgem, toimib automaatselt ja me ei pea väga sellepärast muretsema. Ja see on täpselt see koht, kus me tegelikult oleme uuesti ringiga tagasi nüüd spiraalimida, jõudnud küll mingisse punkti ja kui osa ühiskondadest maailmas on jõudnud sellesse nii-öelda lahknemise punkti, mis on osadel ühiskondadel läbitud, siis sellest omakorda tekib konflikt. Ehk lihtsamalt öeldes, kõik uurijad on öelnud, et islamis on renessaants tänasini veel toimumata. See, mis kristlus tegelikult oli ära. Ja me oleme sattunud siis selle tõttu ka veel täiendavasse nii-öelda väärtuspõhisesse konflikti, mille lahendust täna keegi välja pakkuda ei suudagi. Aga kus meie siis kogu selles süsteemis paikneme? Kas meil selle väikese riigina, ütleme, et öeldakse, et ärge rääki kogu aeg, et olete väikesed ja väike rahvus, aga ütleme, summa summarum, kui me vaatame suurte arvude maagiat, oleme ikka tõesti väike. Kas on nii, et on õigus nendel, kes täna räägivad jätkuvalt ja loobivad neoliberalistlikke loosungeid, sest me oleme seda teinud peaaegu 20 aastat ja on üks teatud seltskond ka võimul püsinud ja läheme välja kuni võiduka lõpuni, sest tegelikult nagu nii meist mitte midagi ei olene. Või me peaksime ikkagi Eestis ka teadustama seda, et neoliberalism on siiski ainult üks ideoloogia vorme, mis kapitalismis eksisteeris, ilmselt saavutas väga suure kõlapinna ja selle kõrval on alati eksisteerinud ka teistsugused alternatiivsed võimalused. Ma ei tea, kas meie võimuses oleks olnud teha teistsuguseid valikuid, aga ma siiski sissejuhatuseks tahan sinu käest seda küsida. Kuidas sulle tundub nüüd vaadates tagasi 20 aasta peale? Tervikuna hästi, ainult et see nii-öelda momentum, see arengu impuls, mis alati ülemineku perioodides algus on hästi tugev, ta on tänaseks lihtsalt maha käinud. Ja nüüd oleks vaja nagu uut hingamist, aga seda tuleb nagu tekitada. Uut hingamist, ütleme siis niimoodi, ma ei taha öelda, et lausa kunstliku hingamist oleks vaja, aga vähemalt tuleb hakata nii, et teatud hingamisharjutusi tegema, et uuesti saaks paremini hingata. See on see nii-öelda kuvand või kujund. Teistpidi muidugi, ega mis see on, eks ole? Kui me räägime uskudest nii laias kui Eesti kontekstis, siis tegelikult tänapäeval ja ka ajalus on see teada, et enne, nagu sa ütlesid, suurimaid murranguid alati usu osakaal kasvab. Nüüd uus olukord on selline, et kui enne oli see valdavalt, eks ole, kas siis okultism versus suured usu, siis nüüd on see fragmenteeritus aste palju suurem. Mul on kurb uudis kiriklikele suurorganisatsioonidele. Ma väidan, et tegelikult sektantlik usukasv toimub ennaktempos võrreldes nii-öelda suurusundite poolega, eks ole, pluss okultism ja müstifitsis. Aga see on ka natuke meil märgata. Nii et järelikult me saame aru, et midagi on toimumas. Nüüd kuna me oleme tegelikult ääremaa, Euroopa mõistes me oleme ääremaa, siis ääremaa ja väike riiklusega ääremaa. Tegelikult on mõneti halvemas olukorras kui tuumik väikeriigid, tuumik alade väikeriigid. Teistpidi tal on ka mingil määral võimalusi. Ja nüüd ongi see koht, kus me peaksime nagu kaaluma, kus on siis meie probleem. Meie probleem on selles, et ääremaana me oleme mõistetud olema brain draini, nii-öelda ehk siis ajude äravoolu. Praegu küll on töökäte, aga see teema on eraldi teema, rohkem hakkab, see hakkab ja tulema eraldi brain trainis peaks rääkima. Palju hullem on see, selle nii-öelda objektiks või kuidas nüüd öelda, objektiks just nimelt, kes siis pakub seda äravoolu. Ja minu hirmud on seotud sellega, et me seda ei tea. Teiseks, me ei saa olla, kopeerida teisi. See tähendab seda, et meil on vaja nagu nii-öelda omadi, aga omade jaoks peaks teadma, mida teised riigid on teinud, väike riigid, mitte suured riigid. Suured riigid me ei saa kunagi kopeerida, neil on omad mängud. Väike riigid on üldiselt maailmas jagunud, seda on natuke uuritud, on jagunud kaheks. Need, kes on toetunud targale poliitikale, mida toestab majanduslik heaolu, mille on loonud loodusressursid. Eesti seda teed üldiselt minna ei saa. Loodusressurss on meil põhiliselt ainult natukene geograafiat vaheriigina mingi ida majandusruumi suhtes, aga see on ka kõik. Fosforiit oleks teoreetiliselt mingiks ajaks kindlasti ka, aga me ei taha sellest rääkida ja kuna me oleme sellise valiku teinud, siis ütleme, et meil ei ole. Meil on põlevkivi, mida ei tohiks tappa.
mida ei pea nüüd hirmsalt aretama, võib olla nii nagu vahepealsed loogikad olid, aga mida kindlasti ei tohiks tappa, nagu vahepeal ka tundus, et on eesmärk. Siin on see kuldse kesktee leidmine tasapisi nii-öelda rahulikult, kui rekonfigureerimine selles osas. Aga see on ka kõik. Nüüd, mida on, mis on see teine alternatiivne edumudel, mis on läbi ajaloo, inimkonna ajaloo väike riikidel olnud, see on inimesed. See on siis nii-öelda brain power ehk aju nii-öelda võimsus. See ei ole nii otseses, ta on osalis korrelatsioonis arvukusega, aga mitte nii suures korrelatsioonis. Ja see on nüüd see koht, kuhu tuleb nüüd nagu panna põhirõhk inimestes investeerimine. See on väga palju tahkust, eraldi teema. Kaasart mitte ainult nendesse, kes täna on, vaid ka need, kes juurde tulevad. Nendesse investeerimine, tark investeerimine, suunatud, mõistlik ja me peame selleks valmis olema. Ja teine pool, mis sellega kaasneb, on elukeskkonna teema. Tähendab, tark inimene, ta noh, ütleme niimoodi, kui tal on enam-vähem normaalne elukeskkond. Siis ta rakendama on tarkust seal, kus tal on kõige mugavam, kus ta on kõige motiveeritum, eks ole. Just. Ja sugugi ei pea ta ajama sellepärast kõige paremat tingimuse London linnastaga. Aga kui tal keskkond ei ole vastav tema nii-öelda ootustele üldse, siis sellise ilul ta varem viljem ka hääletab jalgadega. Ja inimeste kaotus on palju olulisem kaotus kui mis iganes muu kaotus. Aga see on eraldi poliitika loogika, mis muudab kogu mängureeglistiku. See ressursi põhisusele suuresti rajatud sellise, kuidas nüüd öelda, noh, lihtsalt roobitsemisele rajatud ühiskondlik ressurss ümber jagamiseks, inimestesse investeerimiseks ja elukeskkonda. Sellise viis enam toimida teha. See peab palju fragmenteeritum, palju suunatum, palju terasem, õiges järjekorras üles ehitatuna olema. Ja see on hoopis teissugune poliitika. See ei ole nii lihtne, nagu ta siiamaani sai olla. Ta saigi enne olla. Me võime arutada selle üle, kas see oli õige või vale, aga ta sai olla ja ta andis oma tulemuse samuti. Ja kui me võrdleme saatuse kaaslasega, võibki uhkusega öelda, et ei olnud viga. Aga nüüd on see periood läbi, juba mitu head aastat sisuliselt finantsmajanduskriisist alates on läbi, aga me ikka veel jätkame samal teel ja see on viga. Aga sellega tuleb tegelema hakata. Aga kui me nüüd mõtleme sellele ajale tagasi, mida me mõlemad väga hästi mäletame ja sina olid juba sel ajal ikkagi väga, väga tõsiselt nende ühiskondlike muutuste, noh, üks ideoloogi kindlasti, kui me mõtleme 89. 90. Aastale ja pärast seda. Ja noh, tänagi me tõdeme meie ühel niisugusel ikoonil sellest ajast. Hins Valgul oli hiljuti 80-aastane sünnipäev ja ta kõneles ka ühes televisiooni saates. Ja tema, kes ta noh, on alati suutnud siseldada kõikidesse meeletut optimismi, tunnistab, et ka tema tunneb ärevust. Ütle, mida ütelda nendele inimestele, kes on nüüd 25 aastat oodanud, et kuniks me kõik saame nii rikkaks, et ka kõikil nendel, noh, kellel oli halb sellel ajal, kui me alustasime ja kes on selle nimel püksirihma pingutanud noh, kartulikoori. Kindlasti on ka neid inimesi, kes on pidanud kartulikoori sööma. Et kas nende jaoks siis nüüd ikkagi see ilus aeg jääbki tulemata ja me peame ühiselt hakkama pingutama selle nimel, et noh, kuidagi moodi toime tulla selles täiesti muutuvas maailmas, mitte midagi ei ole teha. Need, kes on 25 aastat oodanud, nad on muidugi teinud valesti, sest oodata ei oleks tohtinud, oleks pidanud ikka ise nii palju kui võimalik tegutseda, aga teine pool asjast on see, et need on ka selles vanuses inimesed, kelle jaoks nii-öelda see ja. Võimaluste ajaaken kogu aeg väheneb, eks ole, olgem ausad. Ja. No midagi ole teha, me arvame, et noh, ütleme niimoodi, tegelikult korraks juba vilkses meie saates läbi see mõte sinu suu läbi, et tegelikult see Marjamaa, kuhu me kippusime, tahtsime, mille nimel pingutasime, see tegelikult libises mõneti eest ära või õigemini kadus ära, kui täpne on, ta isegi libisenud klassikalises mõttes ära, ta kadus ära. Sellepärast, et terves maailmas ta hakkas muutuma see Marjamaa. Ja meie miljaks. Meie vahepealt välja lõigatud 50 aastat jätsid meid nii palju maha, et me sellele Marjamaale enam ei pääsenud. Ja nüüd midagi ole teha, me peame nii-öelda hakkama konstrueerima koos ülejäänud maailmaga seda uut, nimetame teda siis tööpõldu või elukeskkonda, Marjamaad, mis on võibolla enam ei ole nii roosiline, nagu ta oli. Nii et ma ei taha olla demotiveerija kaugeltki sellest, aga mulle tundub, et see ootuste aeg, kus loodeti, et asjad iseenest kõik lahenevad, see aeg on tegelikult terves maailmas ümber ja me ei saa oma väikses Eestis selles maanurgas arvata, et meid see kõik ei puuduta. Need kuldsed ajad, kus ordurüütlid ja tatarlaste hordid ja leedukate röövlid kõik kuskid sealt metsatagant läbi ratsutasid ja meid siin metsaservas metsataga põlluveereleks ole ei avastanud, see aeg on ammu möödas, me oleme maailma osake ja me peame teadma, mis maailmas toimub ja me peame sellega kohanema ja meil ei ole see kerge, sest meil ei ole nii head stardipositsiooni,
nagu oleks võinud olla, aga siin ajalugu ei aitanud mind. Ei, ma tänan siin, Raivo, tänase saatest ja ma loodan, et me jätkame seda teemat ehk juba järgmine kord. Ja tahan öelda vaatajatele, et tänane vestlus ja see, kuidas Raivo meile seda olukorda täna kirjeldas ja analüüsis, tõi mulle niisuguse mõtte. Oleks Ameerika vabariiklastel praegu niisugune presidendi kandidaat nagu Raivo Vare? Ma arvan, et nad oleksid omadega mäel. Kui võidab Donald Trump, ma ei tea. Loodame paremat. Kohtumiseni, head vaatajad.